kapalangga, good morning. So na ako diri no. Gikan ko dito sa duyan mga kapalangga. Then sunod ko sa balay kay naginihinay ko limpyo sa balay. Then gamay naman akong labanan. Then ako diri kapalangga. So makapalit ko og garab mga kapalangga kay mo may gaano kay og sundang bugat. So mahininayan ni namo diri limpyo mga kapalangga ba parang saging maulian. Then ato pong garden atong hininay limpyo. So ang plano nako mga ginagmay lang siguro tanom ba mga kapalangga igod ka nang makaon na lang ba namo kay di man madahan og limpyo